Tere, minu nimi on Katrin ja täna me räägime koolikiusamisest ja eelkõige räägime küberkiusamisest. Minuga vestleb Triin, sihtasutuse Kiusamisvaba kool tegevjuht. See sotsiaalkampaania kannab nime Suurim julgus ja adresseeribki täpselt küberkiusamise probleemi. Kiusamisvaba kooli üks missioon on, või põhimissioon ongi muuta Eesti koolid kiusamisvabaks. Üks nendest kiusamisvormidest, mis tänapäeva noori valusalt puudutavad, mis aga on ka tänapäeva täiskasvanute üks valusaid muresid, on siis kiusamine küberkeskkonnas. Olge head, minge www.suurimjulgus.ee kodulehele. Sealt on võimalik leida kõik võimaliku infot küberkiusamise kohta nii laste vaates, õpetajate vaates kui lapsevanemate vaates.